Ua Ia, avea lenei avanoa e faatalofa atu ai i le maimoa mai a le atunuu, e le gata i Samoa nei ae faapea atunuu i fafo o lo o alaala ma papaaao mai le paia o Samoa. O lenei polokalame o lo o pueina atu pe auina atu foi i nei faaala i Savaii, ma o se avanoa lenei ua maua ai se avanoa e feiloai ma faatalatalanoa ai i le Afioga i le Palemia le Tamaitai, i le Afioga lea Sao Faapito, le Afioga Naomi Mataafa, i nisi foi o mataupu po o ni iugafono a le Kapeneta ua faatinoina i nai vaiaso talu ai nei. Ae mo le silafia e le atunuu, o le taeao nei na tatala ai ia se faamoemoe po o se faiga faavae lea a le Malo i inei i le motu tele i Salafai. E avea lenei avanoa e faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, malo soifua i lau Afioga Nanai. Ia, manaia foi le tatou feiloai i Savaii ua ese ai foi le vaaiga ia. Sui foi le ea o faaala ia. Ioe. Ma e moni lava au, ua lelei foi e amata le ta faatalanoaga i le sauniga lea sa fai nei i le taeao. O le faalauiloa lea o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Tusa o le fuafuaga lea faataatia a le Malo mo le 5 tausaga. Ia, o faiga masani foi sa sau ai, ia nofoaiga ua mavae atu i ana fuafuaga, e le gata foi lea i le tulaga o le tamaoaiga, ia, a o se vaaiga pei ua ave foi i ai i lenei faigamalo, o le lumanai manuia mo tagata lautele. Atonu o lea e manatua foi ma silafia e le atunuu o lo o maimoa mai, o le vaiaso talu ai i le Aso Faraile o le la vaiaso sa faapena ona faalauiloa aloaia ai le fuafuaga lea i Upolu. Ia, a o lea na ae se tofa i le Malo e aoga foi le malaga mai i Savaii nei, e faapena foi ona fai aloaia ai le faalauiloa. O le faalauiloa e taua foi lea e le gata i le fofola atu o fuafuaga nei faataatitia, ae o le tele o nisi o avanoa e fai ai lena moliga o le faalauiloa, ia, o le faatupu foi lea o le malamalama ma le manino o le atunuu i lea fuafuaga a le tatou Malo. Ma e atonu pe na maua foi i le faamatalaga sa fai nei i le taeao, o le fuafuaga ua faataatia e le Malo, a o le faatinoga e moomia le galulue uma o le atunuu i ona vaega eseese. Ia, o le matagofie lena o le avanoa o lenei taeao, ia, ma le mavae atu foi. A o la foi ua faaaoga le avanoa i le malaga mai o le Malo e fai ai feiloaiga ma vaega eseese tau atinae, aemaise la le vasega o le aufaifaatoaga, le aufailafumanu, ia o le aufaifaiva. Aua o le isi vaega taua lea tumaoti i totonu o le atunuu, o lea e toe fafagu i le foi lea i le fuafuaga lenei, ona o le o alaoa ia faalenatura o tofi o tagata Samoa foi lea e ao ona foi lea faatupulaia ma faaaoga, ia, mo le manuia lautele aemaise o le tamaoaiga o tagata taitoatasi ma o latou aiga, ia, ma faapena foi ona manuia ai ia tatou nuu ma afioaga. I le mea foi lea e gaosi lava i lima o tagata o latou e ou atinae, e i ai le matafaioi a le Malo e fai, o le faamaite, lagolago, ae o le faamoemoe lava ia aoaotetele, aemaise lava i le fuafuaga lea ma le faigamalo lenei, e foi lea, e pei e i ai se vaaiga o lea ua momoli atu i tua foi lea i nuu ma afioaga o vaega tumaoti eseese o le aufaipisinisi, o le aufaifaatoaga, ia e oo foi i le vaega o le turisi, o pisinisi feoloolo, medium size, pisinisi laiti, small size businesses. I le agaga lava lea foi lea e fafagu vaega uma lava, e le tagatasi. Aua a faapea ua i ai se feau, ia e tele feau ua momoli mai e le Koviti. i le aafia o le tamaoaiga. Foi lea a taga tasi se vaaiga, ia, mo le tamaoaiga. Ae fai ma faataitaiga, tele o tausaga na ave le faamuamua i tagata tafafao mai. Ia, o le mea lava e tupu aua o le isi alaoa lena e tele atunuu o le lalolagi o lo o faapena ona faalagolago i ai. Tele foi faamanuiaga na tauala mai foi mo Samoa ia i le... A o le mea la lea ua tatou iloa, i le aafia o lea foi vaega tau atiae i totonu o le atunuu, ua le feoai tagata, ua leai ni femalagaaiga. E momoli mai ai la le feau lea, e tatau ona foi lea diversify, faalautele ia le vaaiga foi lea i itu uma foi lea tau atiae i totonu o le atunuu. Ma e foi lea e tele nisi o polokalame fou o lea ua amata na faatino e le tatou faigamalo e tuuina atu ai i tua ia fesoasoani o vaegatupe mo vaega eseese o le atunuu. Ia, i se vaaiga foi lea faapea o se tufagatupe le mea lea e fai, ae foi lea, ua lelei foi le ta talanoa e foi lea faamanino atili ai le faamoemoe. E tatou te talanoa foi lea i le mea e tau o le tupe faigaluega, investment, ina ia foi lea avatu le tupe e lagolago i faamoemoe ma atinae, e faapena foi ona faatupu ai ia na i na foi atinae. E pei o le agaga la lena o lea i tua, o lea faiga a le Malo e tau fafagu mai ai ia vaega uma o le atunuu e le tagatasi. Ia, e fai la o le fafagu mai o itu tau atinae, ae e le mafai foi ona alofia le ave lava o le fesoasoani mo i latou e moomia ia le fesoasoani, aemaise ai lava ia le vaega foi lea e i ai manaoga tumau ma aafiaga tumau, e ao lava ona faaoo i ai ia le fesoasoani a le Malo pe a faapea e faataunuu le mau ma le vaaiga taulai o le manuia lautele o tagata Samoa. Pei la o le itu lena e taua ai foi le tatou taiala lea ua faataatia. E i ai se vaaiga foi lea faapea ua ese mai ia le faamuamua a le faigamalo lenei i le tuuina atu i tua foi lea o tupe i le atunuu i ona vaega eseese. Ae faapea o le foi lea tau faapalagi faapea o le social development, ae le faapea foi lea o le economic development foi lea pei e autu i le faatupulaia o le tamaoaiga. Ia, e foi lea e ao lava ona ou faamalamalama, o le e le faapea o le avatu o le fesoasoani i tagata e le o se mataupu tau le tamaoaiga, pe a faapea o lea e te maua mai le agaga o le tuu atu o le tupe faafaigaluega. A o le investment, e eseese la ia, atonu a i ai se eseesega o e autu i ai ia le fesoasoani mo tupe faigaluega nei. Ma o le mea moni lava ia, ua o le matou foi lava faaiuga lea i a matou anava, o le amanaia lea foi lea o e i ai manaoga tumau, ma e le mafai ona alofia e se faigamalo pe a faapea e tuliloa le mea lea o le manuia lautele pe a le oo i ai ia se fuafuaga i lena tulaga. A o le agaga lava ia, a fafagu uma mai vaega eseese o le atunuu, faisao uma i latou e ala mai i a latou galuega tau atiae e faatupu ai le tamaoaiga. Ia, o le tamaoaiga e ola ma tupu ia le tamaoaiga lena, ma e le faalagolago i se itu e tasi, e vaai i itu eseese. Aemaise lava la o lea sa fai lau upu i le aufaifaatoaga, o le tatou eleele, o le tamaoaiga o le gataifale, o alaoa ia po o tofi mo tatou, e ao ona tatou faaaogaina. Ia, E le o se mea a se pisinisi po o le Malo ia le tofi lenei. E i ai lava le faasinomaga o le tofi i le tagata, o ai lea, o lona aiga, o lona nuu, ia. Ma o le tamaoaiga la lena, a tatou faatuatuanai i ai, e pei ua tatou le faaaogaina ia lea faamanuiaga ua oo mai ia tatou. Ae ou te iloa foi o le isi mea lena i le Koviti, lea ua tatou vaai uma i ai, e le i tau fai atu le Malo gagau le vao, a faatino ia atinae o alaoa nei. Ua toe tapa lava ia le atunuu ia i mea ia, aua o mea o la e nonofo ai, o mea o la e i o latou lima. Ae pe sa i ai se isi vaaiga foi lea e ese alaoa e ave i ai se faamuamua po o se tulaga faapena. Ia, pei o le autu lava lena o le fuafuaga lea ua faataatia i le taeao lenei. Ia ma maua ai foi le avanoa e asiasi mai i Savaii. E manaia foi le faatea mai i tele o taimi o tatou e pisi i Upolu ma Apia. Ia, ae a maua lava ia avanoa foi lea o le motu foi o Salafai, e ese le tele o le potential lea e i ai i totonu, o le tele o o le atunuu e asiasi ai ma vaavaai lelei, aemaise lava la le faafoi lea ma le iloa po o ai e faataimua i lea mea ma lea mea, foi lea e ave i ai se fesoasoani ma galulue faapaaga, tulaga faapena. Lau Afioga na taua la le tulaga lea i le taiala a faapea e foliga mai o la e i ai manatu o nisi o tufagatupe, a o le autu o le polokalame po o le taiala lea a le Malo, o le investment. O le tulaga foi la i tulaga ia o le tamaoaiga, economic development. O lona uiga la, o le faamuamua o le a le toe fai ai ni atinae tetele, pei o le pei o le magalua lena o manatu, ua faamuamua le ia le investment po o le social development, ae faapefea atinae mo le alualu i luma. O le a se vaai a le Faigamalo? Ia, atonu a faapea mai o galuega tetele, a, ia, po o poloketi foi o tatou auala, o malae vaalele, o uafu, a, e le mafai ona aveesea le taua o galuega na. Ae o le mea foi lea, o lea e mautu ia, ia, ia tatou atinae na. Ia, pe fai ma faataitaiga o le talanoaina o le uafu lea i Vaiusu. A, ia, e le faapea e le taua ia uafu, ae o le itu foi lea, po o fea le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ma e manatu foi lea, o lea lava o lo o faagasolo le polokalame o galuega tetele, e le mafai ona alofia ia le tiute o le Malo fai auala, tilotilo i mea nei o malae vaalele ma uafu mo femalagaaiga, ia, ma felauaiga o oloa ma tulaga uma faapena. I la matou vaai i le taimi lenei, o lea o lo o gafataulimaina lelei lava ia auaunaga na mo le atunuu. Ma o la foi e i ai ia polokalame o lo o faaleleia, pei foi o le i ai le polokalame tele lava lea e fai i le uafu i Matautu, lea e toe faalelei ai le uafu, a tapena ia le Matagaluega o le Tiute foi lea ina ia saogalemu ma mautinoa le puipuiga o oloa e auina mai fafo. O la la e faagasolo. Ae o le vaaiga foi lea, e laitiiti se vaega o le atunuu e agai i ai ia le faamanuiaga i galuega tetele. Ia, e i ai foi le isi mau faatamaoaiga economic view foi lea e auala atu le tupe i galuega tetele, ia ae faapena ona faagasolo mai i lalo foi lea i le foi lea e faasoa i le lautele foi lea o le fealuai o tupe i totonu o le atunuu. Ia, atonu o le vaaiga lena masani, foi lea o le vaaiga lena a le lalolagi atoa. Fai mea tetele, ia toauluulu mai ia foi lea. A o le vaaiga lea e i ai nei, foi lea o le tuuina atu o le lagolago ma le investment i tagata. Aua o galuega tetele foi, E le faapea o ni masini e faia, o isi foi tagata soifua. A o le eseesega la o le, o le foi lea e faalauaitele atu le vaaiga foi lea i galuega faatino o le, o le atinae. Ae le mafai ona tuua ia, ia tatou galuega tetele, o le eletise, o le vai, o mea faapena, aua o auaunaga na. Ae e foi lea mo le tamaoaiga ia, e le tatau ona tagatasi. Foi lea e tatau ona faalauaitele. Ma le isi mea, o se foi lea o se tiute lea mo tagatanuu uma o se atunuu, ia fai sao latou i le tamaoaiga. Lo le faapea, ia, ua lava le vaega le la e faia le atinae ae matou malolo lelei ma faatalitali le tupe e maua mai fafo. E le o le agaga la lena o lea e i ai, faamuamua. A mafai lava e le tagata ia, muamua, tausi na ia, tausi lona aiga, fai ana mea e fai, ana saofaga ma mea faapena. O le isi tulaga taua lena foi lea e tau faamama avega ai foi i le faasoa a le Malo i auaunaga e tatau ona fai mo le manuia o tagata lautele. Ona o la e gafataulimaina tagata ona muamua tausi latou mo latou aiga. O lona uiga o le tulaga foi lele, o le lumanai o oe ma lou aiga, o lea ua tuu atu le tauau a le Malo, ua i ou aao. Fai sau galuega, galulue faatasi ma le Malo e auala atu i le taiala lea. Ioe. Ma e foi lea, e i ai tatou tagata ia e o e faigaluega faavaitaimi i fafo. Ia, i lenei lava taimi, atonu i le afaina o le tele o pisinisi ma galuega, ia ua motu le seleni, ia atonu e o le isi auala vave lea e fesoasoani mai ai i aiga. Ae i le isi foi itu, ma lea ua tatou oo foi i ai i lena tulaga, foi lea, a o uma la tatou tagata, a o ai e faia le atinae o le atunuu? Pe o le a fai lea ituaiga mea foi lea o le o tatou tagata e galulue faavaitaimi i isi atunuu, ia, maua mai tupe a o latou aiga. Ia, pe tauala mai foi ni fesoasoani i Malo ia e ou ia galuega ia e o ai. Oi lea, pei la tatou nofonofo foi lea ma faatalitali se manuia. A lea tatou te nonofo, ou te manatu au ia, e ese le matagofie foi lea o le oa o lea i totonu o Samoa. Ma e o lea foi tatou Usu i le a tatou, tatou te nonofo i eleele faa-Samoa, e le totogia ai foi lea. A alu se tupe, ia pe fai le fale ma tulaga uma faapena. E pei la o itu na e foi lea e vaavaai lautele i ai le tatou faigamalo. Aemaise a foi lea ia tatou ave le faamuamua mo tatou i inei foi lea e pulea e tatou, lea ua 60 tausaga talu ona tatou tutoatasi. O le a le uiga o le tutoatasi? Tutoatasi ola faalagolago, ia, o le pe tutoatasi moi. Ia, foi o mea uma faapenei, e tatou te, e le melea le fesoasoani mai a tatou paaga, e te i ua faitau sese mai foi lea i le faamatalaga. Ae mo tatou lava ia i le tatou atunuu, e foi lea e tatau ona foi lea tatou galulue faatasi uma e tapena ia le tatou lumanai ia manuia, ia, aemaise ia luitau ia feagai ma tatou, fai o le faamai, suiga o le tau ma aafiaga ma tulaga faapena. A lau Afioga ua e taua le tulaga lea galuega faavaitaimi. O lea e matau atu e feoloolo nai faigamalaga i lenei masina e auina atu ai ia nisi foi o le mamalu o le atunuu ua maua nei avanoa. O le a se tulaga o i ai le vaai a le Malo i le tulaga lea o galuega faavaitaimi aua le mamalu o le atunuu? Ia, o lea ua pasia e le Kapeneta ia malaga mo Fepuari ma Mati. Ua avea foi ia mea ua tutupu ma mea ua alia'i mai. Foi le le vave ona faatupulaia le fuainumera o tagata e o i fafo. Naunau mai foi o Niu Sila ma Ausetalia. E fai la o le mea lea Talu ai nei lea ua tele ai foi tala o foi lea faasalalau i le tulaga foi lea o nisi o tatou tagata faigaluega faapea ua le lelei le vaaiga o latou. O lea foi ua o isi, o ane nisi o tagata Samoa foi lea i Ausetalia faapea e lagolago i ai e ala i ni faiga foi lea faaiuni. Ia, ona la o lea e malaga le Minisita e gafa ma mataupu ia, a o au la lea e leo i le Matagaluega. O le mea muamua lava i le vaaiga a le tatou Malo, muamua e ave le faamuamua i tagata faigaluega a tatou. Ia mautinoa o la e saogalemu, e leai se mea o afaina ai. O mea foi ia e pei e alia mai, e tulituliloa e tatou, o la e i ai tatou sui i o, o la e i ai le ofisa sooupu lava o le polokalame lea. O lo o i ai le ofisa o le tatou High Komesina ma le tatou Konesula. O tatou sui ia lea o lo o i ai i o. Ia, o le mea muamua, ia faamautinoa ma ave le faamuamua o la e malupuipuia tatou tagata faigaluega. O le mea lona lua, o le mea foi lea e i ai le faaeteetega o le Malo, o polokalame nei, o polokalame faava-o-Malo foi lea na fai i ai talanoaga, umi le taimi o faatalanoa ma tapena i ai foi lea. Ma e foi lea e maaleale ia mataupu i le tulaga faava-o-Malo, ae tutupu mai ia mataupu ia i i. O, ia ua lelei foi o lea ua fai le ta talanoaga. O lau fautuaga pe a faapea e maua mai e le mamalu foi o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i fafo, e lagona lava le agaga faafetai, e maitaulia lava e ese le alolofa ma le foi lea ma le fesoasoani a tatou tagata faigaluega ia e o atu. Ae a oo loa i tulaga o foi lea o aiaiga faafaigaluega e le o atu ai tagata, e lelei lava le uia o ala o mea ma ala aloaia i le va o faalemalo, aua a i ai ni faitioga foi lea, e tatau lava ona feagai ia sui o le tatou Malo ma le Malo o Ausetalia. Ia, e pei o le tulaga la lena. Ae o le isi la mea lea ua maitaulia, i le vave o le tupu o le fuainumera o tagata ua o i fafo, o lea ua amata ona sa'i mai a tatou pisinisi e oo i Matagaluega a le Malo, ua amata ona sa'i, ua o ese tagata mai a latou galuega, a ua o i le polokalame lea. O le autu lava ia na amata mai ai le polokalame lenei, o mo tagata e le o faigaluega. O lona uiga, o lea foi e i ai le lape i inei iā tatou, foi lea i le kilia o e e agavaa mo le polokalame lea. Ia, o le mea la lena foi lea, o lea la ua alia'i mai i lenei taimi i le polokalame lea. Ma ua manatu ai la le Malo, ua aoga foi lea, o lea ua faamautinoa foi lea ma faamaonia e le Kapeneta ia malaga o Fepuari ma Mati, ae se i faagasolo loa le toe mataituina o le polokalame, po o a itu muamua lava e tuliloa ia mataupu ia pei e alia'i mai e le o lelei ia le faataatiaga o aiaiga o lo o faigaluega ai o tatou tagata. Mea muamua lena e tuliloa. Ia, ma tatou mataituina loa, ina ia le avea foi le naunau e tuliloa avanoa i fafo, ae afaina ai ia le tatou atunuu i le tulaga o le atinae ma le faatinoga o auaunaga eseese ma pisinisi. O lea o lo o moomia ai foi o tatou tagata faigaluega. Lau Afioga, i le tulaga lea i le Koviti, e maua atu i faamaumauga talu ai nei mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, fai lava sina maualuga o le tagata foi ia ua fai o latou tui puipui. Ia, o lea foi e maua atu faafaatala faapea o lo o tapena le tatou Matagaluega ma le Malo e faagasolo atu loa tui mo le fanau laiti, 5 i le 12 tausaga le matutua. O le a se tala mai a le Matagaluega ua oo atu se latou Ioe, aua o lea foi sa ou faaalia i isi foi faatalanoaga, o lea e faatali tui mo le vasega lea o le 5 tausaga i le 11. Ma o lea la ua aumai le lipoti i le Kapeneta i le vaiaso nei, o le vaiaso fou, e mafai ai ona amata loa ona faagasolo ia le tuiga o fanau ia. E taua foi la le vaega fou lea ua faaopoopo mai, ia, ma o le tele o le vaega lea e maua i totonu o aoga, e pei foi o le vasega lea o 12 i le 17. Ia, e tapue gofie ai ia le ia vasega na foi lea. Ae o lea foi lava e mautinoa o lo o i ai lava, aemaise la le vaega laiti e le o o i le aoga. Ma e taua tele ai la le auaunaga a le Matagaluega foi lea o Tina ma Tamaitai. E fai foi le galuega a sui o nuu, e foi lea e faamaopoopo mai le fanau e le o aooga foi le ina ia faamautinoa ai le tuliloa o le atoatoa foi o lena vasega. Ae ia te au lava ia, ou te faafetaia lava foi le i le faagasologa o tatou tui, o lea ua ausia e tatou ia le tui o tagata matutua o tui muamua toeitiiti lava 98%. O le tui lona lua ua tatou latalata i le 90%, o le vaega matutua lea e 18 ma luga atu. O le vaega lea e 18, e 12 i le 18, ia ua 93% ia le tui muamua, ae 77, 78% le tui lona lua. O le mavae atu la o le tatou vavao lea na fai ona o le oo mai o le faamai foi lea i le malaga mai Ausetalia, a lea sa taofia ai foi aoga, a lea la ua toe tatala tatou aoga, ia o le faamoemoe o le a faafaigofie ai ona tuliloa le vasega lena. O tatou tui lona tolu po o le booster, o lea ua oo mai le faamaumauga e 7,700 11 ia le aofai o i latou ua maea ia le tui lea e tau o le booster. O le tatou malaga lea talu ai nei mai Niu Sila, lea na foi mai ai nisi o le atunuu, e 272 le pasese. O lea la ua logo mai foi i le lipoti mai le Kapeneta i lenei vaiaso, o le faaiuga o le vaiaso nei, o nei po o taeao e tea ese mai uma ai le pasese lea mai nofoaga faanofoesea, ma e leai se isi o maua foi lea i suesuega ia e faifai pea o faapea ua lavea i le faamai. Ia, e faafetaia ai lava la o lea e le o i ai se tulaga faapena o lo o tulai mai. Ae o a o ta i ai pea i luga o le Koviti, pei ua e silafia foi lea o Amerika Samoa lea ua foi lea oo atu i tua i le community ia le faamai. Ma lea pei ua latalata i le 100 pe a ia cases a Amerika Samoa. O lo o talosaga mai le Malo e fia auina atu o latou tagatanuu lea i inei. Ma e leai se faigata o lena mea. Foi lea lena, lena alu i malaga pei o ananafi. Ia, o ananafi ma faasolosolo pe latalata i le 70 ia i latou o lo o toe fia foi i Amerika Samoa. Ae o le toe, a o le agai mai la mai Amerika Samoa ia tatou, ia o lea lava o lo o faatumauina le tonu se i faapafala, taofi mo sina vaitaimi, se i mataituina ia le tulaga o lo o sosolo ai ia le pepesi o le faamai. Ia, po o a foi nisi aga o le faamai e tulai mai. Foi le tele foi le aoga mo tatou ia i a tatou tapenaga ma tulaga faapena. Aua o le mea moni lava ia, foi lea, ia mo le tele lava o atunuu, e le mafai lava ona alofia le oo atu o le faamai foi le tulaga o tagata lautele. Ia, atonu o se o se isi faamatalaga mo le Koviti, o lea foi na oo mai le lipoti a le tatou Komiti o le Puipuiga o foi lea o Faalavelave Faafuasei. Sa i ai se vaa oloa na oo mai ma sa taula i le aso muamua o le masina nei. Ia, e aveese mai ia oloa, ia ona toe tuuvaaese atu lea i le aso 2 o Mati. Ae o le oo atu la i Amerika Samoa, ona fai ai loa lea o suesuega o le auvaa, ae aliae ai e toafa nisi o le auvaa ua positive i le Koviti. Ia, i luga lava o aiaiga foi lea faava o Malo, na vave logo mai lava e Amerika Samoa ia tatou i le tulaga lea ona o tagata foi lea o alii vaa o le vaa sa i inei ia tatou. Ia, o le tulaga masani lava ia o vaa oloa, e le fepaaiai i se tulaga vavalalata ia tatou tagata faigaluega ma tagata o i luga o le vaa. Ia, vagana ai lava ia le au faigaluega foi lea o le soifua maloloina i le pe a faapea e o e faatino ni suesuega foi lea. Ae o lea la ua fai le faaiuga a le Komiti ma na logo mai foi le Kapeneta e toa-25 ia le tatou aufaigaluega. Frontliners lea? Ia, frontliners sa gafa ma le galueaiina o le vaa lea. Ma lea la ua fai le faaiuga e ao atu latou e faanofoesea mo le 2 vaiaso. Ia, i le tulaga foi lea o le malupuipuia o le faamai, te i ua tauala mai i luga o galuega o vaa lauoloa. E pei la o le isi mataupu lena a o tatalanoa i le Koviti. Ia talosia ia, o lo o malupuipuia le aufaigaluega, ia ma le avanoa ai ia le pepesi atu i tua o le faamai. Ia, atonu o le mea mulimuli i mea tau Koviti, ia, lea sa fesiligia i le vaiaso le la ia ni lipoti faapea na afaina nisi o tui ona o le faaletonu o le aisa. Ua uma la na folasia foi se lipoti a le Matagaluega i luma o le Kapeneta e faamalamalama le mea na tupu. O le mea na tupu ua pe le pusa aisa ona o le faaletonu o le eletise. Ia, faapena foi na faaletonu ai nisi o ala foi lea faatekenolosi e taulogologo ai se faaletonu e tulai mai i a tatou pusa aisa. Faaumiumi se tala, te ua umi se tala, ia, pe 3,000 ma ona tupu ia tui ua le mafai ona toe faaaogaina. Ia, a o le mea e lelei ai, e le o tuutasi uma ia tui i se nofoaga e tasi. O lea pei fai ma faataitaiga o lo o faatea mai ia tui o Savaii o nofoaga eseese i totonu o Upolu. Ia, atonu o se itu foi lena e ua faasao mai ai le afaina faitele o tatou vailaau. Ia, o mea lava e tutupu, ae foi lea e aoga foi mea e tutupu e aoaoina ai foi ia fuafuaga e ao ona silasila foi i ai le Matagaluega i ana tapenapenaga, aemaise la i le mataupu lava lenei o le malupuipui o tatou vailaau. Ia, ma tatou manatua, o vailaau uma nei, o lo o aumai i luga o le tulaga faameaalofa mai faalapotopotoga ma atunuu eseese foi lea e le tatau ona tatou foi lea faatamala. Ia, atonu e fai ma faataitaiga le tatou vaa lea ua toe ave. O se aseta taugata, 30 miliona ma tulaga faapena. Foi lea e le tatau ona faataaloga le faiga o mea nei, ma e tatau i le aufaigaluega ona mataalia ma faamautinoa le malupuipuia o nei aseta ma e agalelei mai ai a tatou paaga. O le mea lava e faafetaia ai, o lea e faitau foi lea laitiiti e ono tele atu le fuainumera o vailaau na ono faatamaia. Ae o le o le Pfizer lea na o le Pfizer lea na na afaina, a o le AstraZeneca e malosi foi lea ma e le afaina tele pe a faapea e siisii i luga le mafanafana o le o a tatou pusaisa. Ia, pei la o le tulaga lena. O lea lava la ua malamalama ia le Kapeneta i le faamalamalamaga a le Matagaluega, a lea ua matou avea le lipoti i le PSC, ona e ao lava ona silasila le PSC, e ui o lea ua malamalama i le mea na tupu, ae tatau foi i le PSC i lona tulaga o le faalapotopotoga e nafa ma le vaaiga o le aufaigaluega, e fai silasila foi lea e tusa ai ma le faatinoga o galuega foi lea o lo o faasino i lea foi itu o le auaunaga. Ma o le isi lava mau lena o lo o momoli pea e le tatou faigamalo i le mea lea o le faatinoga o tiute, le upu foi lea performance. Aua a le faatinoa le tiute, o lona uiga, e le o faia foi le galuega. Ma e tatau foi la ona i ai le fua i lena mea o le lē faatinoa o le tiute ma le tofi o le tagata. E le faapea la o se agaga foi lea o le tulituli aupu, ae e ao lava ona i ai se vaaiga foi lea faalapotopotoga e gafa ma le vaaiga o le aufaigaluega. O a isi mea e tatau ona matimati ai le aufaigaluega i le mea lea o le tausiga o meatotino, o le faatinoga o latou tiute, ia, ma tulaga faapena. Ia, pei o nai mataupu la na o mea tau Koviti. Lau Afioga, o le mataupu lava lea i le Koviti, ua e toe afea le tulaga foi na e faalauiloa foi i le mea, le tulaga o le risk allowance mo nai vaega ia. Ua maua mai se tau ata faataitai foi lele pe o fea o lo o agai i ai le silasila a le Kapeneta ma le suesuega aua se pei se taui mo nai tama fanau nei a Samoa o lo o galulue aua lava le puipuia o le atunuu. Ia, o le Kapeneta ia, aua pe la e tapena e le Kapeneta ni fuafuaga, a o le mataupu ua faatalanoaina foi lea faapea i le tatou Komiti lea o Faalavelave Faafuasei. Ia, ma o le vaega lena, ona o latou lea gafa ma le faatinoga o le galuega ma le auaunaga i se latou tapenaga e aumai e fautuaina ai se faaiuga a le tatou Kapeneta. Ia, e foi lea ou te manatu o se mea taua, ae i le isi foi itu, foi lea, o lea e matauina foi lea o la e i ai isi auala e mafai ona pei o ovataimi ma tulaga faapena e faaopoopoina ai tupe a le aufaigaluega. Ia aua e, ae o le mea la lea o le risk allowance, ia pei se mea fou lea, ai o le mea lena ua tuai ai na aumai se fuafuaga a le Komiti. Faigata tele le upu o le risk. Ioe, i te i ua aumai se fuafuaga e le avea mo le vaega la e pito i luma, ae aumai mo le auposi foi lea. Ia lau Afioga e maua tala i le tulaga lea o tofiga. O Ofisa Sili. E maua atu ua i ai nisi tofiga ua faaiugafonoina e le Kapeneta i le vaiaso na tea nei. Ioe, o le tofiga o le Pule Sili o Pulega o le Malae Vaalele, o Silimanai Ueta Solomona. Ma o lea ua aumai se fautuaga foi o le faagasologa o filifiliga, ia, ma fautuaina ai le Kapeneta e mo le ofisa lea. Ia, o Sili la lea sa i ai muamua, atonu o se tofiga faaauau lea i se konekarate fou. Ia, o le isi ofisa o le Tamaitai Loia Sili, pei foi ona silafia le Susuga ia Sula, e foi lea e fesoasoani mai i le Malo mo se taimi le tumau e tauaveina ia le Ofisa o le Loia Sili, Ae seia faagasolo ia tulaga masani foi lea o faasalalauga ma sailiga ma suesuega mo se tasi e umia le tofi. O lea la ua faagasolo le faasalalauga, ia, ma o lea la ua uma le taimi na faapea e le tumau. Ia, a lea la ua fai le faaiuga a le Kapeneta e faaauau pea ia sue seia maea lelei ia le ia le faasologa o le galuega lea e faatino nei. Ia, e pei la e, ia aua o mea uma nei e moomia ai le faamaonia foi e le saini a Le Ao o le Malo ma tulaga faapena. Ia, a o lo o e feoloolo lava ia le vasega o ofisa o pulega foi lea o lea o lo o faagasolo. Toatele le vasega o ofisa lagolago, o lea ua faapena ona fai foi i ai faaiuga a le Kapeneta i luga o fautuaga foi faagasolo mai a lo le PSC, ia, o fautuaga e aumai i Komiti Faatonu o tatou Faalapotopotoga Tumaoti foi ia a le Malo, o boards e aumai ai a latou fautuaga. Ia, faafetai lau Afioga, atonu ne i te i ua i ai se mataupu ua pau atu, po o ni finagalo foi o lo o fia faalauiloa atu i le atunuu mo lenei vaiaso. Ia. O le isi lava mea o lea ua vevesi ai le lalolagi i le taimi lenei o le taua a Rusia ma Ukraine. Ia, e tele foi ia faalauiloa a nisi foi o taitai, Amerika, o Ausetalia, o Niu Sila, ua faapena ona fai foi saunoaga a taitai o Malo foi lea e auau faatasi ai le toatele o atunuu o le lalolagi foi lea e tetee atu i lea mea ua tupu i le osofaia e Rusia o se isi atunuu. Ae na fesiligia po o le a le mea a Samoa pe faapefea ona faaoo se leo o Samoa i mea nei. Ia, o le tulaga masani, o tatou tatou te nonofo i le laulau o Malo Aufaatasi. Ia, ma o le laulau lena e tagofia ai le mataupu faapenei. Ia, e fai la o le tulaga lautele o Malo foi lea o lea e i ai i totonu o le lio lea. Ae e i ai foi le fono faapitoa, le Security Council, o i latou lena e faia ia faaiuga i mataupu nei aemaise o taua ma osofaiga. O lea la ua fai le fono a le komiti lea, ia, ae o le faatulagaina foi o aiaiga ma tulafono o lea komiti, e i ai atunuu e taua permanent members. A fai la ni mataupu ae fai se palota, a le palota se tasi o atunuu na e o sui, la le taua o le permanent, sui tumau, sui tumau. A le au i ai se tasi lava, ia, ona le mafai lea ona pasia se faaiuga. O le tulaga la, e moni o lena ua tupu le mea lena i le fono lea o le Security Council, ona e malie, o Rusia e Taitaifono i le komiti lea. Le alii o Putin. Ioe. Fai mai, Taitaifono, Taitaifono, fai mai le Taitaifono, ia ou te le palota i le mea lea. Ia, faaleaogaina loa. Ae peitai, i le fono tele lava lea, ia, General Assembly. General Assembly. A lea la e i ai tatou, o lea la ua ave e le tatou sui la i New York, ia Pao Luteri, la ua momoli e Pao ia le finagalo o le Malo o Samoa e auau faatasi ma Malo o lo o tetee atu i osofaiga faasolitulafono o se isi Malo i se isi Malo tutoatasi. Ia, o ala na o mea. Ma o tatou le, na o tatou le atunuu Pasefika na tuu le tatou igoa i totonu o atunuu na latou faatuina ia le mau. We were co-sponsors i le aveina. Na o tatou ala mai le Pasefika na tatou faia le mea lena. O O lo o faatali nei la e le i maua mai lava se tala ia Paʻo po o le a se tulaga ua i ai le mataupu. Ia, o le mea lava ia, o le foi lea pe na o le toalima pe toono ea atunuu ou te le o maua le lipoti talu ai, e le i palota, a fai o le palota tetee, ae i ai Malo foi lea na abstain, a, e le i faatinoina se latou ioega pe lagolago, a. Ia, ae, ia masalo o le foi lea a o le toatele lava ia o atunuu, a, ua matua teena e latou lenei mea ua tupu, a, ma momoli atu le feau foi lea e tatau ona faasolomuli ia osofaiga, ae uia auala foi lea filemu. Ae lea la maua o lea e fono ia Lusia ma Ukraine i Belarus, i le isi atunuu tuaoi foi lea i le va o latou. Ia, talosia ia, ona o le mea ia, o lea ua sau le lipoti, ua i ai tagata ua maliliu, ua faaleagaina le tele o nofoaga. Ia, foi lea e talofa e, foi ou te mafaufau foi ia tatou ia, tatou te le o tatou te le iloa lea ituaiga foi lea faafitauli o le taua. Ia, o le lava le mea o te faafetai i le Afioga i le Sao Faapito. O se fai atu lava la tala mulimuli ae le i faauma. O le tausaga lenei o tatou 60. Tutoatasi. Tutoatasi, ioe. E ui la ua fai sina tuai, o lea ua tatou savali atu nei ia Mati, ae lea ua maea le fono muamua a le Komiti o Tauaunaga. Ia, o lana galuega muamua la, o lea ua ave i tua le faasalalauga e valaaulia ai ni ofo e tapena mai ai ni sui o le atunuu e finagalo i ai mo se faailo ma se feau autu, foi lea o le theme ma le logo. Ia, sa i ai se manatu pe tatau ona fai se filifiliga a le Komiti i se manatu autu o lenei tausaga ua faailoga ai. Ae o le na i ai le matou manatu, ia, ma o so'u foi taofi lea na ave i le matou Komiti. O le tausaga lea, e pei foi o le taiala lea na faalauiloa nei i le taeao, e tatau foi ona valaaulia tagata e foi le galueaiina ia le mea lea ma faatino ia le faailogaina o tatou 60. Pei la o se gaoioiga muamua lea, valaaulia ai le atunuu, o ai e i ai sona finagalo i le faailo ni manatu autu. Ia, ona aumai laia lea o lana tapenaga foi lea o le ata ma upu, e fai i ai le filifiliga, ia ma i ai ma le taui, o le manumalo ia lana tapenaga. O lea la e faapea o le faaiuga o le masina nei e tatau ona faaulu mai ai ia tapenaga na. Ae i le tuliloa o le manatu lea o le faalauaitele o le faailogaina, ia, lea tatou te iloa o Iuni, le amataga o Iuni, 1, 2, pe 3 aso, mea masani foi lea. Ia, e oo lava i ai se fuafuaga a le Komiti mo aso faailoga, ia, se polokalame, pe fia aso, o a mea fai, ia pe oo atu i lena taimi o tatala le atunuu e omai ni tatou malo ma tulaga faapena. Ae o le isi la manatu, ia faaaoga le tausaga atoa lenei, o a lava ni sauniga taua ma ni potopotoga foi lea e vaega eseese o le atunuu, e mafai foi ona faailoga ai i ina ia le tatou 60 tausaga. E i ai potopotoga a Ekalesia foi lea e i ai mea a nuu ma itumalo e fai. Ia, o a nisi auala foi lea tatou te faailogaina ai le 60, ae le faapea o le a tagatasi i le foi lea ia Iuni. Ia, o le isi foi vaega lea o le tapenapena mo le Fuga, e ono uunaia ai foi le tatou Malo ma tatou uma, amata ona mafaufau. O lea ua matauina ua amata ona tatala nisi o atunuu mo femalagaaiga. Ia, e tatau foi ona tatou fuafua tatou, ma o le isi lava mea lea o lea e tele foi ia le talosaga mai o le atunuu o lo o i fafo, fia omai e faailoga le 60 tausaga o le tatou Tutoatasi. O le Aso Gafua o le vaiaso fou, e fai ai foi le sauniga a le Malo o Niu Sila e faailo ai le 60 tausaga o le feagaiga o faigauo i le va o tatou ma Niu Sila. Ia lea foi la ua amata ona fai ia gaoioiga a Niu Sila ia i lena faamoemoe. Ua faaoo mai foi ia te au se valaaulia mai le Malo o Niu Sila ou te malaga atu i Niu Sila i tuliloa lava o le itu lea o le faailogaina o le 60 tausaga. Ia, ma faailoa mai foi, e avanoa foi o latou taitai e fia o mai mo tatou ia Iuni pe a aulia mo le faailogaina o tatou 60 tausaga. Ua faamautuina la le tulaga? E leai, e le i faamautuina. Ia, e fuafua lava i le tala o le tau ma le Koviti, po o fea le mea e tatou te agai ai mo le faamoemoe. Lelei lau Afioga. Ia ua lelei. Faafetai, faafetai mo lenei avanoa. Atonu e le a maua pea ni avanoa i aso i luma, aua lava le logologoina ma le silafia e le atunuu, ia, faagasologa o galuega a le Malo aemaise le Kapeneta. Ae faafetai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, malo lena.